Við getum notað þetta hérna sem heitir við til að stilla hversu sett, langt pláss í að talan eða það sem við eða mörg bæt eða mörg hvað sé, marga stafi í rauninni bara viðkomandi talan tekur eða það sem við erum að skrifa og tekur þannig að hér hef að segja í næsta skipti í rauninni sem ég nota píluvirkjan þá vil ég nota 6 stafi til að skrifa út það sem ég ætla að skrifa en þetta virkar bara einu sinni það ekki þannig að þetta virki að þessi 6 stafi þanga til að ég breyti þetta bara næsta sinn sem ég skrifa þá nota ég 6 stafi og hérna en og hér erum við fyrst að nota píluvirkjan þannig að í rauninni erum við hérna í þessum sem sé að við 6 hér við erum ekki að stilla hvað talan skrifast út með mörgum stöðum heldur hvað þessi stjarna skrifast út svo ef við myndum nú þýða þetta og keyra sko þá skrifast hér þetta fyrsta séðalsetningin hér ekki búin að stilla neitt og þá segir hún ég skrifa út stjörnu kemur stjarnan hérna svo skrifa ég út töluna sem 91 hérna og svo skrifa eftir út stjörnu þannig kemur stjarnan hér í næsta skipti þá segir hún hérna ég ætla að nota 6 tákn til að gera sett stjörnu þannig að það kemur 5 auðtákn hér og svo kemur stjarnan svo kemur 91 og svo kemur stjarnan næsta sinn hér, já, hérna skrifu næsta sinn, þá skrifu fyrst út stjörnu sem hér svo hefur sagt, ég ætla vinstri stilla töluna og nota 6 tákn þannig að þá skrifum 91 og 4 auð tákn og síðan hérna og síðan kemur stjarnan á eftir þannig að ef ég hefði í rauninni, þetta svolítið klúðuslegt ef ég vil þetta við, láta þetta við eiga við töluna en ekki þess að stjörnu eða það sem ég ætla að gera þá hefði ég einlega þurft að kljúfa þetta niður í 3 skipanir þannig að þá hefði ég þurft að segja ég ætla fyrst að segja sé át stjarnan síðan myndi ég setja sé át við til að stilla að ég koma 6 og síðan skrifa ég töluna nú hann að skrifa töluna með 6 stöðum og ég prófa því að þetta keyra svo núna kemur stjarnan fyrst og svo kemur tala með 6 stöðum Það tekur við mörða spurningar Súma já, fyrir ekki við þetta fer alltaf að þessu stund Er þetta láta töluna verið nýðið því? Nei, það bara left og right, held ég Það er ekki sendur Ég held, ég geti fullir það Ég nú samt ekki 100% örugur Það sé ekki sendur Ég held að sé örugglega ekki sendur Já, maður þyrfti þá að vera með eitthvað svona einhver trikk Hérna, ok, næsta dæmi, sem þetta jöfnum 2, hér bara að vera að sýna það að, áða þá þurfti ég að kljúa þessu þetta því ég settið við til að kemur réttum stað þátt í að kljúfa skipunum niður í þrennt en það til þetta sem heitir manipulatorar eða manipulators og ég þarf að inglúta þá IO-manip til að gera það en ef ég búin að inglúta þessu IO-manip sjáðu að það geti sett þetta sett vaff inn í mig að síða át skipun þannig að sett vaff því ég bara sett við 6 það þá manipulator sem ég geti sett inn á þennan hátt og þá geti bara sett það næsta undan T1-um fattu Þannig að nú get ég notað, þó ég sé að gera fyrst stjörnuna, þá get ég sett manipulatorunum beint á eftir
og svo T1, þá þýðir að nú ég að skrifa T1 með 6 stöðum og gera því einni línu. Nú, og eins hérna, hér erum búin að setja inn vinstri stillingu eða vinstri jöfnun og líka hægri jöfnun. Þannig að við gerum þetta dæmi. En þá sjáum við fáum fyrst hérna 91, óps. Það var reyna að stækka þetta áður en ég gera þetta. Fáum fyrst hérna. Sem sagt, stjarna 91, stjarna, þar að því, við erum ekki búin að stilla neitt, þá kemur bara stjarna og svo 91 og stjarna. Svo næst kemur hér stjarnan, svo sem ég sett við 6 T1, þá notar hann skrifan þetta T1 með 6 stöðum, þannig að koma 4 bil og 91. Þannig að það í rauninni default hægri jafnað. Og nú síðan getum við sagt hér, hér er búin að segja, ég ætla að nota vinstri jöfnun. Þannig að hér kemur þá næst stjarna, fjögubil, 91, nei, vinstri jöfnun, það þessi hérna. Hér, 91. Og svo notum við hægri jöfnun aftur og þá kemur aftur eins og var áður. Virka vinstri og hægri jöfnunum meir en bara eitt áfram, já, mér minnir það. Ég samt ekki 100%. Ha? Ég held að það virki alveg, ég held að sé bara þetta við sem að virkar bara einu sinni. En C++ er kannski ekki dægilega flott þegar kemur að svona dótið einhverju. En það er allavega hægt að gera þetta. Ef talan stæði 6 stafi þá notar hún meira 6 stafi. Þetta er náttúrulega að láta hann lágmark 6 stafi.